sithi monilisa wam, monilisa wam. Enkosi Mngqongo, siyabulela amasiko nezithethe nezolimo. Singenile nje sizokubulisa kuba kusekhrizana apha sisithili sikatshonyane. Hayi, siyakumema sithi lowo nalowo makahlale ecaleni kokwabo ize sibone uba ngubani na okhoyo, kuba sikunika yonke le nto ngokwezintlu ngezintlu. Yonke le nto singakwazi ukuthatha amadoda kwaDlamini siwabele namadoda asematshaweni kuba kakade yonke le nto ihamba ngezizwe. Sikumhla we-11 kwinyanga yeThupha ngunyaka wama-2025. Sithi ke xa sifike apha eli liqonga ivukane lenzele wena ukuze sikwazi ukuncokola ngezinto ezidlukuhlanga. Kuba ke simbaxa sinawude siphelele ekhrizana ukuphela side siphumele nangapha kwemida eli ke asinalo ixhala, sinadyudywa apha. Ntanga zam mazivuke kuba sakuthetha ngoku izinto ezibalulekileyo, izinto ekufuneka zakhe izizwe, zakhe isizwe ukuze noko siphume sicacelwe zezinye izinto esingacacelwayo zizo. Uyabona ke Billy, apha eQueenstown andithunywa nto mna ndingayenzi. Uthe ufuna ingquba kaxaka zeengxaki zoMzantsi Afrika sizithathe sithethe nazo apha, abahlalutyeni nabo bathathu namhlanje. Igaka lomntu omkhulu ke kodwa lihlala kwanduli kulapho ndiphuma khona mna. Ndithi ke ndiyabulisa ngale ntlwa, sawuqinisekisa ukuba sikubekela ubala okonyana wendlu kodwa ke kulula kumbe sikuphathele wona kusuku lwanamhlanje. Kuza kunyanzeleka ungene ukwazi nawe ukuzityela itheko, uzibuzele imibuzo ngaba kanti kwizinto ngaba kanti awuqondi kuzo. Kodwa ke simi ngolu hlobo, iza kusincedisa njani na le nto ibizwa ngokuba i-dialogue ekuphuculeni indlela yokwenza kurhulumente loMzantsi Afrika? Abanye abantu bayibona njengento engeyomfuneko le. Inokuba bethu bayayiqonda ukuba yintoni? Kutheni kanti ezi foundation, la maziko siwaziyo athiwe ngamadoda aziwayo afana neThabo Mbeki Foundation, Ahmed Kathrada, wonke la madoda siwaziyo adlala indima enkulu kumzabalazo woMzantsi Afrika, erhoxile nje kaloku kukhona le ndibano yocweyo kuba kulungiselelwa le dialogue. Kutheni nje zirhoxile nje? Kutheni kubonakala ingathi yonke le nto? Ukuba ibalulekile ngokwenene le dialogue, le ngxoxo yesizwe eza kuphonononga indlela yoMzantsi Afrika, oko kuza kuyibeka phi isicwangciso sophuhliso sika-2020, laa nto ibizwa ngokuba yi-National Development Plan? Kwaye sesiphi ngoku kuyo yonke loo nto xa sesithetha ngedialogue? Ukuphendula le mibuzo neminye ngomnxeba sibambe kanye abahlalutyi bezopolitiko. Ukhona ke uMbasa kaMvenene. Kwelinye icala sinaye omnye umhlalutyi futhi uGqirha Hlumelo Mgudlwa, endiqonda kuza kusijoyina naye usoqoqosho uBandile kaNcweni. Kodwa ke masingene samkele ezi ndwendwe sele zikhona ngoku. Madiba, enkosi kakhulu, siyakubulisa kulo mmandla, kwesi sithili sikatshonyane. Madiba ukhona? Oh, masibe samkela kwelinye icala ndishilo ke ndathi sinaye nomnye umhlalutyi wezopolitiko uMbasa kaMvenene. Mhlekazi, siyakwamkela enkqubeni. Mandibulise kuwe bhuti wam, ndibuze nasekhayeni. Ndiyathemba uba ndiyavakala. Ya, uvakala kakuhle kakhulu. Siyabulela ngokuba ukwazile ube kanti kunye nathi kusuku lwanamhlanje. Shilo ke sathi ukhona naye omnye umhlalutyi wezopolitiko uGqirha Hlumelo Mgudlwa. Madiba, siyakwamkela. Madiba. Oh, ndazi ukuba kutheni nje singamfumani lo kaMgudlwa. Kodwa ke sizawuqiniseka uba siza naye ngokuye kuhamba ithuba eli. Andiyazi uba kutheni nje singakwazi ukumfumana okwangoku, kodwa kuza kusondela eze ngaphambili. Ndizawukhangela ukuba ndiyamfumana na uBandile umntakaNcweni.
sijonge uba siyakwazi na naye ukumfumana kwelaa cala. Kodwa mntakamvelene, masike singene masibe siqhuba la madoda aza kusijoyina apha ethubeni. Sithetha nge-national dialogue. Umbuzo ke ohlala ubuzwa luluntu kukuba ukuba le national dialogue ithi izawuxoxa ngezinto okanye inike ithuba abemi boMzantsi Afrika uba mabatsho uba makuthiweni kwindlela uMzantsi Afrika oyiyo. Umbuzo ngowokuba bethu iziphathamandla kuthe bazazi into yoba kumele kuthiweni ngoku ngoMzantsi Afrika? Ayicacanga into yoba uMzantsi Afrika usilele nini phi? Okanye siyitolika ngendlela engeyiyo? Khawungene bawo. Okay, mandivulele mkhulu wam, ndivulele nombuzo lo mhle kangaka. Mna mkhulu wam ndithi into yobana apha kweli lizwe seyaba zintoni ingxaki, seyaba zintoni ezihlisa umzi. Ezo nto bezicacile nakulo nyaka uphileyo ngoku sisekhethweni, zabalwa ke ngokubalwa kwazo, kodwa kwakhona nee-top 5 priorities. Kwabalwa ke apho umzekelo intswelangqesho, kwabalwa ke apho engxakini zokucimidana, because i-economy ayikwazi ukukhula ukubana kukhona ucimidana. Asikwazi uza nezityala imali uba kukho ucimidana. I-development ayikwazi ukwenzeka uba kukho ucimidana, kwaye ixabiso lokuphila liyanda xa kukho ingxaki kacimidana. So ezo issues ke, including for instance the-issue of housing, including for instance the issue of corruption, crime kweli, zii-issues ezo sithi zii-hot button issues ngokwesikhalazo. Endicinga uba into yobana akho mntu ungazenziyo kweli lapha eMzantsi Afrika, zezona issues esigriphisha nazo ezi. Ezinye ke umntu angazibala, into kuthiwa for instance ngoo-social injustice. Abanye bahlala kude neendawo zempangelo, abanye they spend hours besuka ekhayeni bebheke emsebenzini, abanye they spend a lot of money on accommodation, on catering and transport. Kunabanye abahlala in areas where umsebenzi kwindaweni, ikliniki, isikolo, yonke into ikwindawo. So zii-issues ezo ebezithethwa ziphindaphindwa kwi-election election. So I do not think mna that ukusidinga se-national dialogue, because masikhumbule urhulumente obekiweyo ngurhulumente ovotiweyo. Urhulumente ovotiweyo uyinika imandate xa ecanvass. Laa manifesto yi-mandate esinika yona urhulumente oziphatha. Therefore, if national dialogue, so now le national dialogue izawuhamba eyiphi xa kanti kukhona ii-policies already zikarhulumente, like for instance the-NDP and Vision 2030. We are 5 years from 2030. Simane kwindawo ne-NDP nekaGold. Yeah. Andiyazi ke mntakamvenene noba yintoni le ibangela uba uvakalele ngokungawuqubudile. Andazi noba ngendisithi uba bekuthiwa yi-phone call, ngendisithi noba uyifake ku-loud, yiyo le nto ibangela uba noko ungavakali kakuhle okanye ngale ndlela kulindeleke ukuba uvakale ngayo, ngethemba lokuba iza kulungiseka loo nto leyo. Sijonge ukuba siyamfumana na uGqirha Mgudlwa Madiba. Ude wangena? Madiba? Madiba? Yebo msasazi. Ya, ndiyabona uba obuxhakaxhaka obu buyasisokolisa. Hayi bundithi ngempela. No, akho ngxaki. Madiba, siyabulela ngokuba uthathe ube yinxalenye yengxoxo yethu yanamhlanje. Kodwa umbuzo endiwubuzileyo nakumntakamvenene osele ekhona apha uMbasa, njengomnye wabahlalutyi abakhoyo, ndisawubuza nalapha kuwe uba kutheni nje ingathi kukho andiyazi noba ndizoyibiza ngokuba kukungavakali ncam okanye yinto echanekileyo imvakalelo yoluntu yokuba ayikho imfuneko yale dialogue. Ukusukela uba kuthethwe ngayo kuthiwa iza kuba khona, xa ujonge injongo yayo, nyhani yimfuneko yokuba mayibe khona eMzantsi Afrika? Iza kusinceda kule ndawo kuthiwa iya kuyo? 30 years msasazi into idemocracy, kukhona sisacinga
nge-national dialogue. Umbuzo ke ngowento yobana yintoni le entsha ezawuza nale dialogue, ngoba kaloku njengoba umntaka Mfenene apha besandotsho esithi kule past 5 years nakwi-previous years bekusiyiwa kwii-elections imandate beyinikwa ngabavoti. Ngokuya bebekhampeyina bebesithi baza kwenzani, ingaba bebengakhange baconsulte ii-communities. Now the question ke ngoku would be, kuyo yonke ke le nto bebekade beyenza ke all along, bebesithi bathunywe ngubani, bethunywe ntoni kule nto bebeyenza. Yintoni ke ngoku le mhlawumbi abacinga uba iza kubantsha? Kodwa ke beyond yonke loo nto leyo msasazi, kukho eyona nto ndicinga uba iyiproblem nakakhulu. Yinto ethi kuzawusetyenziswa imali kule nto, ibe ikwangulo rhulumente mnye othi akanamali yokwenza the basic necessities ezidingwa luluntu. Ibonise ke ngoku into yobana mhlawumbi ii-priorities ezi zethu noko ngoku azisambanga kakuhle, ngoba kaloku akukho value ncakasana ezawuza nale dialogue. And naxa sekusiyiwa kule dialogue, ngubani oza kuparticipata ephi? Ngoba kaloku kwizinto ezinintsi ezinento kwenza nabantu, kukho aba bazihlalela ezilalini abangazuba yinxalenye yale nto, ndiqinisekile. Kukho ke aba bazihlalela nje kwezi ndawo zolonwabo abangazukuyihoya yonke le nto. Kubekho aba barhalelayo ukuba yiphathi yale nto, but ii-venues zale nto ziza kube ziphi? And let Ukhona Madip? Qonda ke noba imicimbi yenetwork kwelaa cala, kodwa ke siza kuzama ukubuya naye njengoba siyamfumana na. Sazabe sithatha ke imicimbi yekhaya, imicimbi yevenkile, siza kuqhuba neendwendwe zethu siphaa ngoku imizuzu engama-25 ibethile intsimbi ye-9 yimbadule kwivukani. Iphekisophula ingqushe isanyulela wena mthengi wethu oxabisekileyo ezona zaphulelo kumaxabiso kweenkonzo zokwakha nezokwenza nyulu ipomakazi lakho kule nyanga yekhala. Sifana nabaqikelela isimo sezulu ngoba zincutshe kule ntsimi yezokwakha nokuthobelelisa ikhaya lakho. Fumana izixhobo zokuqala okanye ukwenyusa udanga lwakho okususela kwiMampara blog uyotsho kwiindidi zeFacebook neNdebelethali ngamaxabiso ancumisa intliziyo. Kananjalo sukushinga phandle wena sowuqalile ukufuna ukumisa uphahla lwakho. Sinamaziko woqobo nawodidi kunye ne-roof tile, singalibelanga neplanga lokuphakamisa. Uzokwazi ukufihla intloko unebhongo, uzizibane paint, samanzi, zibhodi, ngaphela umoya sisabala. Awunobokasikholelwa nangoku, xelela noNesirhorho ukuba e-One Girls Road Kokomani kulapho zibila kubanda khona kweli lekhala. Ungazibandezi nawe mntanegazi, izozibonela izilwane ezisemhlabeni onozakhela lona khona ukuze uzoba ngundaba-mlonyeni nakommeza ngokomgangatho oxhomileyo. Nxibelelana nathi ku-045 492 0518 45 92 0518 okanye usifumane kwikhasi lethu lika-WhatsApp ku-066 536 4155 066 536 4155. AR Board and Hardware, your one-stop built-in cupboard shop and hardware. Umlawuli obambeleyo kumasipala waseMalahleni uNkosazana Thozama Madotyeni ngokugunyaziswa nguSodolophu lomasipala uNtombazanele Koni umema abathatha inxaxheba kwisicwangciso-nkqubo sophuhliso ngokwesahluko sesine somthetho olawula iinkqubo zokusebenza koomasipala. Phakathi kwemiba yale ndibano sisicwangciso sokusebenza nohlahlo lwabiwo-mali lonyaka-mali 2025-2026, isicwangciso-nkqubo sophuhliso esisaqulunqwayo sika-2025-2026, isicwangciso senkqubo eziza
ziza kuthi zilandelwe ku-2025-2026. Ingxelo yesiqingatha sesine esele ihlaziyiwe ku-2024-2025 kwakunye neengxelo ezisuka kumasebe ngamasebe karhulumente ngesisiqingatha sesibini sonyaka-mali u-2025-2026. Le ndibano imema ooceba, iinkokheli zemveli ezimelweyo kwibhunga, amaziko emfundo ephakamileyo, umasipala wesithili iChris Hani, oomasipala abakufutshane xa bekwazi ukuza kule ndibano, amasebe karhulumente, amacandelo azimeleyo, amaziko angekho phantsi kukarhulumente, amagosa ophuhliso kwakunye noonobhala beekomiti zewadi. Le ndibano iza kubanjwa ngoLwesibini umhla we-12 kule imiyo kwiholo leendibano zebhunga eCacadu ngentsimbi ye-10 kusasa eMalahleni Local Municipality. Sisonke kuhanjiso lwenkonzo kwakunye nophuhliso. Siphango kwimizuzu ngama-28 ibethile intsimbi ye-9 kwivukane FM. Shilo ke sathi yimbadu leni nabahlalutyi bam apha bezopolitiko. Ukhona uMbasa kaMvenene, kwelinye icala ukhona ugqirha Hlumelo Mgudlwa sele bethethile Kapa, kodwa kwelinye icala ukhona usoqoqosho uBandile kaNcweni. MntakaNcweni, masikubulise nawe sikwamkele enkqubeni. Masibulise kuwe msasazi, sibulise kwakunye nakuzo ke ii-guests, sibulise nakuye umphulaphuli. Sibulele kakhulu ngexesha esilifumanayo. Nkosi kakhulu tata, siyabulela nawe uba ube yinxalenye yale ngxoxo namhlanje. Kodwa ke nakubeni sithetha mhlawumbi phambi koba ungene kwimba wokubaluleka kwayo uba ayibalulekanga, ikhona ifiga okanye imali echazwayo njengemali ekulindeleke uba ibe kanti iyachithwa esematheni ke engange-700 million. Yimali enintsi kakhulu leyo ubujonge imfuno zaseMzantsi Afrika. Kodwa umbuzo ngokuba ngaba le dialogue iyimfuneko, ukuba iyimfuneko kuba kuthini? Abantu njengoba benesankxwe bevakalisa ukungayilangazeleli uninzi, ngaba bethu bayayazi ukubaluleka kwayo okanye abakacaciseleki? Tyhini inintsi le mali noko iza kusebenza uba ngokwenene kunjalo. Isuka phi le mali? Msasazi, singayithetha into ethi i-national dialogue le yona ibalulekile kakhulu futhi ukuba mayibe yinto ekhoyo neyenzekayo. Nto nje umonakalo owenziwa ngurhulumente ophetheyo ngoku kukuba ukuze kukhokheleke ekuthini la maqela e-Legacy Foundations aphume, aqaphele into okokubana akuyiyo le nto wona ebengene kule nto yale national dialogue ecinga uba iza kuba yiyo. That is, kufuneke ibe i-citizen led dialogue, ingabi yonto urhulumente ayiqhubayo kuba enenjongo ezizezinye ezingenanto kwenza nabemi beli loMzantsi Afrika. Ukhumbula ke msasazi wam uba phakathi kwezinto abemi beli loMzantsi Afrika abajongene nazo ngoku ngumcimbi we-unemployment ophezulu kakhulu. Once ke ilizwe libe ne-unemployment ephezulu kakhulu, iyakuxelela ke loo nto ukuba i-economy okanye ke uqoqosho lweli lizwe lonakele okanye lukwimeko embi kakhulu. And ithetha ukuthi ke loo nto iyawuzala indlala. Indlala ke ngoku kuyo kuphuma izinto ezininzi, ubugebengu bukhona apho nezinye ke ii-social ills ilizwe ke loMzantsi Afrika elibhekene nazo ngenxa yoqoqosho olungahambi kakuhle. Ibizizinto ke bezizawuadreswa national dialogue xa ibi-citizen led, because ngabemi boMzantsi Afrika abayiqonda kakuhle into ebatyayo, ngabo abatyiwa sisihlangu. Urhulumente angangayiqondi loo nto ngoba kaloku yena uhlala phaya kwiindawo kungekho nanye iproblem abathi badibane nayo. Uba uthetha nge-load shedding ngeke uyibone kwezaa ndawo amagosa karhulumente ahlala kuzo, ngoba kaloku zizindlu okanye zindawo ezisubsidayizwe ngurhulumente ezikwabhatalwa ngemali ye-taxpayers. Ja, Mntakamvelene, khawungene nawe tata. Ndijonge into ethi umzekelo kule nto yokurhoxa kwezi Legacy Foundation ngoba zibizwa ngamagama amakhulu. Ide ngelinye ixesha ibonakale kukungavisisani nazo nendlela urhulumente okhokelwa nguRamaphosa ayisingathe ngawo lo mba. Xa bengafuni ukuba yinxalenye yolu cweyo, xa sesifika kuvuthondaba iyawuthetha ukuthini le nto? Ngoba abarhoxanga kuvuthondaba.
Koko abaxolanga apha kucweyo olu lukhokelela phaa kuvuthondaba. Isibonisa ntoni? Yinto lesingayiboniyo thina kodwa sixelela yona yonke loo nto. Okay, enkosi kakhulu ngombuzo wena mkhulu. No, wena mkhulu, I think xa bendimamele mna ii-officials zezi legacy foundations ndifumanise into yobana kukho apho kungavani. Number one, nge-emergency procurement urhulumente afuna ubheka phambili nayo. Kukungavani ngokokubana kulandelwe i-compliance, umzekelo i-Public Finance Management Act, neminye ke imithetho elawula uhlobo urhulumente asebenzisa ngalo mali. So ezi legacy foundations zithi make kumiwe kungangxanywa. Urhulumente uthi yena akho sidingo soba kulindwe, makuqhutywe zonke izinto zilungile. So ukuphuma kwezi legacy foundations kunako ukusindwebisa into yobana ikhona apha into kanye with regards to le nto kuthiwa yi-procurement, ukusetyenziswa kwemali. Ikhona into efuna ukukhwankqisa, ikhona into efuna ungabi yiyo, kuba nangoku umongameli okanye masithi mhlawumbi i-presidency ikhawulezisile ukukhangela a new kind of team that is going to take forward le national dialogue ngaphandle kwezi legacy foundations. Uba ke siyazikhumbula, ezi legacy foundations were very critical. Zazibaluleke kakhulu kolaa rhulumendo lalu saziwa nge-state capture olu luka uJacob Zuma. So eza foundations zaziwa njenge-foundations ezithembekileyo. They are viewed as moral authority ngesirhanuka, and now zawubuyisa unyawo kule dialogue. Ikhona into esibonisayo into yobana ngaphezu kokuba singabonakali isizathu sale dialogue, ngoku iyaphinda yavela into yobana ingathi kanti, andithi lilo, ingathi kanti linye iqhinga eli lobana kuvuleke laa tap yorhwaphilizo apha kulo rhulumente usoloko ke evela nasezindabeni ngorhwaphilizo umhla nezolo. Madiba? Kwakho iye isiba nzima le nto, ingakumbi ke xa kufikela kulo mcimbi worhwaphilizo, ngoba kaloku ii-projects ezinintsi zoniwe kanye yiloo nto. Ngoba kaloku ufumanisa into yobana sele kungxanywa nje ngoku kungazukulandelwa i-P_F_M_A ngendlela eyiyo. Yile nto uba kukhona izinto eziza kwenzeka abazaziyo nasele bezilungiselele kakade, besazi into yobana baza kuzenza ngendlela engeyiyo. Uyakhumbula ke into yobana ngelaa xesha leCOVID kwahanjwa kwayobolekwa ooma-500 billion, 70 billion, zanintsi nezinye imali ezibolekwayo. But shortly after that kwavela into yobana nabo ke iyawarhwatshiliziwe naleyo imali. So umntu akamvele napha unyanisile, ndiyamngqinela xa esithi iyandwebisa indlela ekwenziwa ngayo ngoku. Ewe, there could be i-value yale nto enothi ke mhlawumbi iveze something we don't know. I doubt kodwa uba ikhona into urhulumente angayaziyo ngathi ngoku. And eyona nto mna endibetha amadolo mpela yinto ethi sibe no-Vision 2030. Andikaboni i-progress that much ethi sizawufika. Sine-N_H_I ekwakufanele uba siyenze kudalo, nayo ayikenzeki. There are so many other promises ebezenziwa by the politicians, asiziboni zi-implementwa nezo. Umzekelo kule nto yemisebenzi iyenza ke ngoku into yobana kule kuthiwa iza kwenziwa imisebenzi yawukreyithwa nee-fourth industrial revolutions ezi kuthethwa ngazo, akude kube khona practical action on the ground ethi onokwazi ukuyikhomba. Nezaa yinto lesithi kwakuthiwa iza kwenziwa nayo, akubonakali nto, i-smart city. Ukhumbule ke into yobana post-1994 akukho city entsha eke yakhona by this democratic country. Ibonise ngoku naleyo into yobana
mhlawumbi okwethu nje is to maintain what we have. Nalapho we're not doing a very good job. Ngoku kuthiwa ke ngokuba kube khona a dialogue. I-dialogue sisaxakwe zii-basics ezi ikunika ke ngoku into ethi mhlawumbi ke masithi ikhona ke dialogue saqhuba kakuhle yaphuma nezinto ezintsha, wonderful ideas eziza kwenziwa. How are we going to implement ezi zinto xa i-fiscus yethu irhuqa eludakeni ngolu hlobo? In fact ke inoba kayisekho zaseludakeni ngoku iphakanye ezagwini. Ooma-0, comma something growth rate ivele ikubonise nje into yobana akunakukreyitha misebenzi apho, nale mali uza kuyifumana phi. Bebexakwe kukwenza ibhajethi ngoku just recently kusiliwa ngenxa yento yobana kufuneka kukhangelwe imali bizawufunyanwa phi na to implement ezi sele zikhona ii-programs. Now ngoku siya kwi-national dialogue. Umbuzo ke ngoku into yobana siza kuyifanda ngantoni ezi ideas zizawuvela from that dialogue, because one, i-State of the Nation sesenziwe, i-budget nayo yenziwe. Those are the annual plans zika-government already. Maybe ke ungabe uthetha ngeminyaka ezayo, but nalapho le sele ii-plans bezikhona, ii-visions without plans. Masiyiqaphele loo nto leyo. Laa vision 2030 kube ngekho plan kulaa nto uba kuza kwenzeka ntoni, nini, njani, isenziwa ngubani. Now sizawungena kwenye ke ngoku into again singekazigqibi eziya. That's why mna sort of ndingekho excited kakhulu by le dialogue. Mntanqweni, uluntu ngokuthe gabalala andazi noba aluyazi nokuba luyayazi luyayiva le nto ye-national dialogue, qha aluyamkeli okanye alinamdla walo, njengoba kade ebethe walucalucalula uluntu naye uMadiba ngapha kukho ulutsha olokwezi ndawo zolonwabo mhlawumbi azibonakalisi mdla. Ndijonge kwindlela yokubandakanya izigaba zonke zoluntu nemvakalelo yalo xa sithetha ngale national dialogue. Ukuba ngokwenene kungenzeka ubana ayinikisi mdla, iyawuba kanti yintoni ebethe apho? Ndisho ke kule nto ye-public participation, ngoba abantu babonakala bengenamdla most of the time, even nakwi-spheres of government ezingezantsi. Noba ungaza ne-state of the municipality address, ufika ulutsha noko lungenamdla kakhulu uba buthini ubume bukamasipala. Uye ngokweprovince, uye nakwisona, ubone uba ulutsha lunamdla kakhulu. Now I'm worried uba mhlawumbi ungakanani okanye iyakuba ngakanani ngoku kwi-national dialogue. But siyitolika kakuhle le national dialogue okanye sayibhuda? Msasazi, masiqale siyithethe into ethi njengoba ke emaninzi kakhulu la maqela afuna ukuthi pull out kule national dialogue, phakathi kwawo kukho laa Thabo Mbeki Foundation, yona esele inexesha elingaphezu konyaka iyinxalenye yokustructurishwa kokuba izawuma kanjani okanye zintoni emazilindeleke neba zibe khona kule national dialogue. Uyawukhumbula ke utata uThabo Mbeki ukuba ngexesha esengumongameli after uNelson Mandela, i-economy yoMzantsi Afrika yaye yabanako ukukhula kakhulu ngaphezu ko-2% as compared to ixesha ebekhokhele ngalo uNelson Mandela. Kwakhona ke ukukhinibezeka nokubetheka kancinci ngexesha likatata uJacob Zuma ukuza ke ngoku apha kutata uCyril Ramaphosa. Kodwa ke ipoint ebendifuna ukuyiveza is that ke ngumntu we-economy o-good, and uyayazi uba iSouth Africa isengxakini ngoku in terms of economy. Now i-foundation yakhe ke ibincedisa kakhulu phakathi kwezinto ibirhalela into okokubana mazibe khona, yiyo kanye le uthetha ngayo into okokubana makuqinisekiswe into okokubana abantu amababe yinxalenye yale national dialogue, makube khona wonke umntu. You talk of abantu abadala, abatsha, abantu abangasebenziyo, abantu abane-disability and so on and so forth. Zizinto ke ezo bathe xa beziqwalasela beyi-foundation nezinye ii-foundations baqaphele into okokubana zithande ukuba zi-overlookwe, kuleqiwe, kungxanyelwe into yobana mayide ihlale.
baqaphele into yokuba zizawuba khona ke ngoku ii-procurement errors apha okanye mistakes eziza kwenzeka apha zibe sele zingcolisa ke ngoku i-credibility abantu abanayo kwezi legal foundations esele zinegalelo elikhulu ezilenzileyo kuphuhliso nenkululeko yeli lizwe. So eyona nto ingamandla eyingxaki phakathi korhulumente nezi legal foundations kukungavisisani ncam kanye kule nto ye-representation ye-citizens, because zithi zona makube zii-citizens eziyikhokhelayo nezinelizwi elivakalayo kule national dialogue. Kungabi ngathi ngurhulumente uzoqhubeka nokwenza ii-promises abaqhele ukuzenza xa kuzi-manifestos towards ii-elections. And ke ngoku enye yee-political parties yaqaba sekuqaleni ngqa ukuyigxeka le nokuphuma kuyo yaba yi-DA, yade yatsho into yobana hayi yi-talk shop le, because akho reform iza kwenzeka apha, akho tshintsho luza kwenzeka apha. Abantu njengoba bejamelene nengxaki apha eMzantsi Afrika, le national dialogue ezawuspenda imali engaka ayizozilungisa ezi zinto abantu abajongene nazo ngoku. Nantso ke msasazi wam eyona nto yenza into yokubana ingacaci ncam. And okwesibini, aphinde urhulumente angayiqwalaseli kakuhle le nto yokuqinisekisa uba abona bantu bazoba ziinkokheli zangomso, that is abantu abatsha, ba-well represented kule national dialogue. Sipha ngoku umzuzu weshumi enesithandathu phambi kwentsimbi yeshumi uphulaphula imbadu kwivukani FM. Sinabahlalutyi apha, usoqoqosho ubanile nyoyini, kunabahlalutyi bezopolitiko, uMbasa Mvenene, ekhona ke naye uDr Hlumelo Mgudlwa. Nawe ungangena uthathe inxaxheba kanye kule nkqubo 0738491740 uvakalise uluvo lwakho, asithumelele ivoice note, ngenjalo sitsalele umnxeba uphawule ngezona zinto ocinga ukuba awuziqondi ngale nto idibene nale dialogue okanye ke le ngxoxo kubonakala uba yintatho nxaxheba yoluntu, ukujonga nokuphonononga izinto ekufuneke zilungisiwe ziphuculwe kwilizwe loMzantsi Afrika xa sithetha ke ngorhulumente, lapho kanye ukwaziyo ukusibamba khona. Ivukani lesiyakwamkela enxebeni ulendaba bayetha inyanisile bethetha banyanisile amaqomrade nam ndimamele nam ndiyabulisa indlebe. Okay, 0738491740 sithumelele ivoice note, kunjalo sitsalele umnxeba sivo lwakho uluvo ukuba abantu izinto bazithethela ngokwabo sibathetheli ngokwethu. Shilo ke sathi umbuzo siwuhlabileyo ekhaya, iliqela kunjalo nje iza kusincedisa njani na le dialogue ekuphuculeni indlela yokwenza urhulumente loMzantsi Afrika? Abanye abantu bayibona njengengeyomfuneko le dialogue, inokuba bayayiqonda ukuba yintoni. Kutheni ezi legacy foundation zirhoxa nje kwi-convention kanti amandla wayo yonke le nto ahleli kubani? Ukuba ibalulekile ngokwenene, iza kuyibeka phi yona isicwangciso nkqubo sikarhulumente esonyaka ka-2030, iVision 2030 kanye ke le nto kuthiwa yi-NDP, National Development Plan, kulapho kanye sikhoyo kusuku lwanamhlanje. Mhlawumbi nawuhleli apha elalini sithetha ngale national dialogue, kodwa uyazi ukubana umthetho wayiza kusebenza njani na. Sitsalele umnxeba ke naba bahlalutyi bethu baza kusenzela izinto zibe lula, ukuqwalasela nokungena banzi kwizinto esingaba kanti asiziboni malunga nalo mba sithetha ngawo kusuku lwanamhlanje. Thumelela ke sijonge babantu bangena besithini na phaya emnxebeni. Sipha ngoku kumzuzu weshumi elinesithathu phambi kwentsimbi yeshumi. Molweni msasazi, Molweni tata. ngingumphulaphuli. Ndiyangena ngelithi kule ngxoxo ye-national dialogue ndifumanisa uba lo rhulumente wendibaniselwano abantu abamnyama uxakekile kuba usanda ungena, usanda kuqulunqa. Uxakekile kangoba abantu abamnyama msasazi babhidekile kumcimbi. Ususela oko kwalawula urhulumente ka-ANC wabantu abamnyama, kukhona ukubhideka okukhoyo. Ngoba ngoku nakweento zezibhajethi, ibhajethi yile isikijike ingakhange yenze nto koomasipala. Abanye ke ngoku bakhetha uba ibhajethi bayifake kube ezipokothweni.
ngoba abantu abamnyama ulawulo olumsasazi lolizwe ayabhideka kulo. Inye into ebabethe abantu abamnyama nabagudi kuyo kukupolitika, but when it come makwenziwe ngokobuzo kuphuhlisa ilizwe, hayi babetheka, sorry msasazi. Nezinto zenzekayo ngozinto nje zizawutya imali iphelele esithubeni, ziipolitics kwa ezenzekayo, ngakumbi kulo rhulumente wendibaniselwano. Uzawuqhuma nje ipolitiki yodwa, soze kudeske kubekho nto ikhoyo. Nezo mali kuthiwa zizawunantsikwa, izawulahleka loo mali ingaziwa noba itshone phi. Nkosi. 0738491740 sitsalela umnxeba, kunjalo sithumelele i-voice note wena uphawula usithini na kumba esiwuphetheyo kusuku lwanamhlanje. Ye bahlekazi, yebona le national dialogue yenu nithetha ngayo, i-ANC sezawutyisa abantu ngendlala. Mayikisiyeke ngoba kudala ithetha ngee-empty promises ezingekhoyo. Masiyekwe ukudlalwa ngala madoda aphezulu. Ndiyacela, ndiyinto kaMatyholo eBhongweni eMthatha. Bhuti, ndiyaphinda. Ndicela ke kuyekwe kudlalwa ngathi. Le nto le dialogue nithetha ngayo iyasililisa, silambile thina. Izawuncedisa entwenini. Mayiyeke kudlala ngabantu ANC. Xa iqonda uba yoyisiwe, mayibeke phantsi qha iyeke. Mayiyeke. Danko. Right, mntakamvenene, ndifuna singene kule ndawo. Asinoyibalekela into yokuba i-dialogue mhlawumbi ukubakho kwayo into echanekileyo, into efanelekileyo. Kodwa masithethe ngexesha, sijonge imeko uMzantsi Afrika okuyo, sijonge izinto ezifana ukubekwa phambili xa sizama ukuphucula uMzantsi Afrika, ingakumbi ngokwala NDP Vision 2030. Uyabava i-participation yabahlali ngapha. Ngaba i-true reflection okanye yeyona ndlela ibonisa ukubana kumele kuqalwe ngantoni eMzantsi Afrika xa kuzanywa ukuphucula lo Mzantsi Afrika sisikhupha ngawo? Mkhulu, mandiphinde ndibethe kule ndawo bendibethe kuyo. Ndiyavuya xa nabantu abafowunayo apha kwinkqubo izimvo zabo zibukufana nezi bendizi-expressa, ngoba ndisithi izinto ezidlumzi kweli lizwe ziyaziwa. Into yoba kuyonatywa, kusetyenziswa ihotele, kukheyitharishwe, kubekho imali zeetranspoti, kuchithwe imali, ibe iinto ezidlumzi ziyaziwa. Wonke umntu ebethetha apha, obefowuna noogqa bam ebebethetha, bathethe ngee-issues ezibufana. Bobabini bathethe ngentswelangqesho, into ekubonisayo into yobana uburhulumente be-serious. Into yokuqala engeyixobisana nayo ngento ekuthiwa yi-meaningful and gainful employment, yingqesho yabantu wena mhlekazi wam. Ezinye izinto ezilandelayo, umzekelo could be ukudilishana ne-load shedding. Ndenza umzekelo, i-NDP lesinayo namhlanje ibifana uba siachieve ii-goals zayo in 5 years. Laa NDP wena mkhuluwa yayine-National Planning Commission. Laa National Planning Commission yinto ebufana le National Dialogue. Kwahlala abantu from ii-sector ezi-different. Okwale nto siyibonayo phaa ku-NEDLAC, laa National Economic and Development Labour Council. Apha kuba khona urhulumente, kube khona oosomashishini, kube khona i-civil society, kube khona I think urhulumente, business and civil society. So kwahlala phantsi abantu from different sectors, bahlala bathi nantsi i-NDP ezawuachieva by 2030. Ngoku asikagqiba uhlafuna lo mthamo, siyaphinda ngoku sihamba siyogoba futhi siyosika, ibe phofu ipleyiti igcwele. Izinto ezidlumzi siyazazi. Mna ndisamile mkhulu wakwelithi, le National Dialogue iyafana nenkcitha xesha nokuchithwa kwemali, kwaye ukho umntu ebefowunile wathi zii-politics ezi. Ndifuna ukuthi mna le nto ye-National Dialogue zii-politics, nokurhoxa kwe-Democratic Alliance
coalition partner yalo mbutho uyi-ANC iyabonisa into yobana eyona nto le national dialogue kudlalwa ipolitiki kwaye sikhumbuleni siphulaphulisa injalo into yobana kunyaka ozayo kukho ukhetho. So kufuneka simjonge lo mbutho une-majority yecabinet, nangona ungena-majority yepalamente but une-majority yecabinet, una-62% of the cabinet, una-more than 70% of the deputy ministers. So lo mbutho umninzi phaa kwicabinet is currently playing politics because le timing yale national dialogue iyalaqazisa because kulo nyaka ozayo kuyiwe ekhethweni and ukhetho lufuna imali eninzi. Mandibambe kuloo ndawo wena mkhulu. Sipha ngokumzuzu wesixhenxe phambi kwentsimbi yeshumi sijonge umba we-national dialogue, ingxoxo kazwelonke kulindeleke bibe kanti yabanjwa, kodwa nintsi izinto ezithetha sinabahlalutyi bezopolitiko mbasamvenene. Ukhona kwelinye icala uDr Hlumelo Mgudlwa kunye nosoqoqosho uBandile Kanyoyini. Now ndifuna ujonga ke ngoku Mntakanyoyini kwizinto ezenzekileyo, mhlawumbi sithethe njengetem kaRamaphosa iyodwa, nditsho ke kwinto ethi ubana singathetha sithi i-build up towards i-Vision 2030 which is National Development Plan. Kwithem kaRamaphosa iyodwa, okokuqala ungena kwakhe ubonakale abantu okanye besinethemba lokuba into edibene noqoqosho olubandakanya wonke ubani, uphuhla imisebenzi, ubudlelwane esinabo namazwe afumileyo. Sikubala zibe nintsi isamithi, ii-conference, zonke zingqungquthela bezibantu. ye-BRICS, sane-BRICS plus. Inintsi into esinokureferensa ngayo, but singathi ukuba uMzantsi Afrika uhamba kakuhle ngoku usukela kumongameli wokuqala ukuza kokhoyo, ukuba uhamba kakuhle yintoni ebangela uba uhambe kakuhle? Ukuba uhambe kakuhle wabuya waqhwalela, uqhwalele kuba kutheni? Ngoba ubalule ubana uqoqosho ngethuba likaMbeki bekuba ngcono xa sithelekisa naba ababini bokugqibela umongameli. Kwenzeke yintoni le ibangele uba sifikelele kuloo ndawo? Kuba ukuba asithethi ngoqoqosho oluhlumayo, siza kubuzana nakweminye iminyaka ezayo uba abantu baseMzantsi Afrika inoba bethu bafuna ntoni, masive kubo ngedialogue. Enkosi kakhulu Msasazi. Mhlambe masimkhumbuze umphulaphula uba phaa kulaa 2030 vision mhlawumbi zeziphi izinto ezichatshazelwayo phayana. Eyokuqala phaa ithi i-poverty, equality and hunger. Eyesibini yile kanye Msasazi wam oyichaphazelayo eka-economic transformation and job creation ne-social cohesion and nation building. Now into ebangele into okokubana uqoqosho lukhule kusukela ngo-1994 xa kungena urhulumente wentando yesininzi, umongameli wokuqala nguNelson Mandela, kwaze kwalandela uThabo Mbeki, ii-terms ezithe zabambini. Lukhule ngoba Msasazi enye yezinto ebebeqinisekisa ukuba bayayiqwalasela kukuba urhulumente nee-officials zakhe ungakhuthazwa ekubeni okanye bangayekwa abantu bebandakanyeka kule nto siyibiza ngoba yi-corruption ne-criminality. Kodwa uba uyaqaphela kurhulumente abaye balandela emveni koThabo Mbeki, ibe khona kakhulu le nto ye-corruption. Kuvakala oominister, abantu abasemagunyeni kusuka ezantsi ukuyoma phezulu bebandakanyeka kwizinto ze-corruption kodwa bangade babanjwe. Uske uve mhlawumbi ne-public comments zabo nabantu ababaxhasayo ukuba babaxhasa noba banjalo. Ngamanye amazwi urhulumente uye wafeyilisha ukuba a-adrese i-corruption kule minyaka ephantse i-plus minus 20 years edlulileyo. Efayilisha ke
ukhokhelwe ngurhulumente wentando yesininzi. Ngamanye amazwi urhulumente wentando yesininzi kule minyaka egqithileyo awukwazanga ukuyiadresa kakuhle le nto ye-corruption. Yakhinibeza ke loo nto, msasazi wam nomphulaphuli, ekhaya uqoqosho lweli lizwe. Abantu balahlekelwa yimisebenzi ngoba zibe ninzi iinkampani eziye zavala, ezinye zenza i-retrenchment, bagxothwa abantu. Abanye kwathiwa mabake bathi xha kancinci emsebenzini, ikhampani ayiqhubi kakuhle. Abatyali zimali abanye balishiya eli, ngoba uyakhumbula ezinye zezinto ezonakeleyo xa besithatha inkululeko yentando yesininzi phaa ngo-1994, abelungu abaninzi nabantu ke ababekhokhele bephethe ii-factories, ii-industries kwiidolophu ezifana nabo-East London, eBhayi, eMthatha, kooSajonisi, njalo njalo, nezinye iidolophu zalapha eMpuma Koloni zavala. Kwavalwa neendlela ezihamba iitreyini, azisasebenzi. Uninzi lwa xa uhamba phaa kooDutywa naphaya kooModi naseMthatha njalo njalo, fumanise uba uyabona uba yayihamba apha itreyini, kodwa ngoku naseGcuwa phaya zivalile iifektri ezinintsi neetreyini azisasebenzi. Ithetha ukuthi izinto ezinjalo, msasazi wam, zibonakalisa into okokubana lo rhulumente wentando yesininzi one-vision ethi 2030, othi kule vision uzoadresa i-poverty, inequality kwakunye ne-hunger, aphinde futhi aqinisekise into ye-economic transformation ne-job creation, zizinto ezo ezisathethwa njengomlomo, ezingadanga zenzeke. Ewe, bokhelwe abantu izindlu, zokhiwa izikolo, kwafakwa imibane njalo njalo, kodwa zisekhona iindawo ezinintsi uphuhliso abantu abasalulinde nanamhlanje, even after 30 years. Yiyo ke ngokwemibutho efana nabo-DA isithi le into ye-national dialogue ekuthiwa xa kuthethwa ngayo izoadresa ezaa zinto zinento kwenza no-vision 2030, njengoba sishiyeke neminyaka embalwa sifike ku-2030. Ithi DA hayi, iyibona njenge-talk show le nto, neminye ke imibutho yathi ayixhasi le nto. And ke ngoku ifuna wena msasazi wam nyhani abantu abemi belo Mzantsi Afrika bayiqwalasele. Okokuqala yayiprophozwe ngu-former president wase-South Africa, uTata uThabo Mbeki, le nto ye-national dialogue. Yiyo le nto bendisithi xa ndiqala uthetha apha, eyakhe i-organization inexesha elingaphezu konyaka, njengoba thina siqale ukuthetha ngayo kulo nyaka, neminye nezinye ii-organizations siqale ukungenelela kulo nyaka. Kudala yona i-involved le organization, iyistructurisha le nto de kwabe kuthethwa ngayo. That is why even naxa i-DA ibisithi ithi pull out kule nto i-national dialogue, yaba kwangutata uThabo Mbeki obhala a very long letter explaining into yobana ibaluleke kangakanani le nto ye-national dialogue, eyicacisa. Ukuphendula ke nalaa mbuzo bowubuza uba icaciswe kakuhle na okanye abantu ayikabacaceli, ibalulekile na okanye ayibalulekanga. Ibalulekile and icacisiwe, nto nje ifuna ke ngosiyijonga uba kutheni iphinde ibe kwangutata uThabo Mbeki obeyihlalele kwasekuqaleni kwayo le nto wayeyipropozile, ophumayo. Ithetha ukuthi ikhona into erongo eyenziwayo apha, because ude athi xa ethethayo neza organizations ezintandathu abaphumi beyithi mayiyekwe ukwenziwa le nto, but baphuma phaa kulaa task team ebizwa ukuba yi-preparatory task team. Abona abantu ekubo le nto, amandla wayo le national dialogue ekubo, because bona ngabona abantu bahleli kuyo bayi-organizayo. So xa uzovele uthi uyi-organiza masithi mhlawumbi uyatshata Tata uMaliwa, then ke i-wedding planner yakho usuku lokugqibela, hayi ndiyaphuma ndiyayeka le nto, ube uqomba zonke izinto zixhomekeke phaa kuyo, iyakuxelela uba ikhona into engakhange ihambe kakuhle phakathi kwakho wena mtshati nalo mntu oququzelela lo mtshato uba mawubheke phambili. Ezo zinto ke eyona nto ingamandla apha yile nto inento kwenza norhwaphilizo. Ezi organizations zine-credibility erayithi eMzantsi Afrika and ziyigadile into enokuba iphinde ibuyisele urhwaphilizo uMzantsi Afrika ebekuthiwe mawulwe nalo ngorhulumente katata uRamaphosa. Tata uRamaphosa ke ngexesha engena uye wathembisa phakathi kwezinto orhulumente abegqithileyo ebeziye kwathethwa ngazo zangenzeki, ibiyile nto yeBila Act, kodwa ukwazile uba ayisayine. I-NHI wakwazi futhi uba makayisayinele nayo, ne-land expropriation wakwazi noba makaqinisekise into yobana nayo iyasayinelwa nayo. Kwakunye ke nelizwe loMzantsi Afrika njengoba lizi-alayine ne-BRICS, alithanga kuba kungena yena liphume phaya, kodwa kuye kwastrengthenishwa
eza relationships uMzantsi Afrika ubunazo. Waphinda futhi uMzantsi Afrika was aligna nelizwe utata uNelson Mandela awayelihlonipha kakhulu esekhona, iPalestine, kwakunye ke namanye amazwe. Eyona nto ke ndifuna ukuyichaphazela kakhulu ke msasazi wam kukuba into ebulele iSouth Africa koorhulumente abalandela emveni kotata uThabo Mbeki ibe yile nto ye-corruption ezale ukuba kophuke okanye kulimale i-economy, yazala ke ngoku indlala nentswelangqesho ephezulu kakhulu. Zezo zinto ke abemi belo Mzantsi Afrika abafuna ziadreswe, kwakunye nalaa nto ye-load shedding engekapheli ncam kodwa esekhona. Sike seva ke kwexesha likatata uRamaphosa uba laa nuclear power station ekwakuthethwa ngayo ngexesha likatata uZungu kwangathi abantu bayayigxeka, kodwa ngokungathi ke ngoku izawutsho iphumelele njengoba ke kwakufanele into okokubana ubukhona ubudlelwane obuphakathi kweRussia neSouth Africa ekuqinisekiseni uba iyenzeka loo nto. Kanti ke la maziko sithetha ngawo aquka iThabo Mbeki, Steve Biko, Chief Albert Luthuli, Oliver and Adelaide Tambo, de Klerk, nayo ke Archbishop Desmond and Litutu. Ngamanye ke wala maziko sithetha ngawo kusuku lwanamhlanje athi abe kanti ayarhoxa wena apha kucweyo olu. Madiba, ukurhoxa kwe-Democratic Alliance ibe inxalenye ye-Government of National Unity ine-proportion ke evakalayo xa sijonge unyulo esisuka kulo lukazwelonke. Ithetha ukuthini ngokuthetha ngazwi linye kuqhogwano le-Government of National Unity? Kutheni ngoku ngathi sibona into ethi hambani madoda nodwa niziyele kule nyanga siyithina? Abasenawo amandla wokuthi hayi apho bangoneliseki khona ukuze kuqhube? Kuba loku bafungile bathi nantoni na eyenzeke eMzantsi Afrika baza kuyimela njengabantu abayinxalenye ye-GNU. Traditionally, EDA ibisoloko iyi-opposition party for a very long time. Now bazibhaqa ke ngoku kusithiwa mababe kwi-partnership with the very same party ebebeyi-opposer all along. Siphinde size kwinto ethi why bebeyi-opposition nje. Okokuqala into yobana ideologically abathethi language enye. Expropriation of land, i-DA ime ngapha kwestrato, ayifuni uyibona loo nto leyo because i-constituency yabo ngabantu abamhlophe aba kanye babhenefithayo kule nto. Transformation of economy, still i-DA ime kwelaa cala because transforming it means kufuneka udiverte i-resources ngoku away from kule ndawo bakuyo uyokwenyusa aba bantu bantsundu bebezi-slaves zabo. Ikubonise ke ngoku into yobana nee-economic policies ke azifani ke. Uyawukhumbula into yobana i-DA was the first political party to say i-civil servants sinintsi gqithi, the wage bill is too much, makuphungulwe. If yaphungula ke kwi-wage bill, it means less people to be employed by government and therefore i-private sector will take over ke kuloo ndawo. Ngabo ke abantu abanee-businesses ezi-well developed more than us in many cases. Now, i-DA irhoxa nje ngoku kule nto yinto yobana isele ikuqhelile ukuphikisa ngelinye ixesha naxa kungasekho mfuneko yakuphikisa iyaphikisa. Citing ke ezi irregularities ekubonakala ngathi ziza kwenzeka down the line, ngoba kaloku if this dialogue is not citizen driven, meaning ayenziwanga sithi bantu, ikhokhelwa zii-politicians, naku okuza kwenzeka. Iza kuba yi-talk show to promote i-political party that is in power, that is in charge of yonke le nto. Izawungabikho honest enough to agree kwizinto ezirongo ezenzekileyo and therefore ibe credible ekuthatheni okanye honest enough again ekuthatheni ii-decisions eziza kulungisa le nto. Uyabona ke msasazi, sizawumane nje xa simane sithela sichaphazela izinto that may seem irrelevant to this but they are.
kwinto ethi elaa nto evezwe ngumkhwanazi ichaphazela kanye bona aba isikakhulu. Now, uba ngaba ke ngoku uzawuvela nathi bemi sisithi ANC lungisa apha okanye rhulumente, masithi ANC, rhulumente lungisa apha, rhulumente lungisa phaya, makulungiswe phaya, abantu abacorrupt mabasuswe. It means sithi nakubo mabasuswe in power because some of them bayadyobheka kwezi zinto. Ikwenzeka ngoku into yobana ube ungafuni ukuyinika abantu uba mabayidrayive ngokunokwabo le nto, but rather idrayive nguwe so that uzokuyicontrol idirection emayiye ngakuyo. It becomes a talk show nje ke ngoku engenamsebenzi. Now I think i-DA ibaleka nje, ibaleka because iyayibona into yobana should i-officials and ugovernment abe in charge of it, i-direction yayo izawubanye and izawuseva the purpose ye-electioneering towards u-2025 local government elections. Sibangumzuzu wesibhozo nesiqingathi ibethile intsimbi yeshumi. Khawusifowunele nawe uphawule kulo mba we-national dialogue. Kuwubona kanjani? Zikhona into ongaziqondiyo? Usilela phi kule nto idibene ne-national dialogue? Xa uyijongile wena ngaba ngokwenene urhulumente woMzantsi Afrika akazazi iingxaki ezijongene nabemi belizwe? Sithumelele i-voice note yakho, kungenjalo sitsalele umnxeba. 073 849 1740. Molo Asanda, ndiyabulisa nalapho kubahlalutye bethu. Molo. Asanda, okokuqala mandikuphendule umbuzo uba bemi boMzantsi Afrika bayayazi na le nto yale national dialogue? Hayi, asiyazi uninzi lwethu uba yintoni na. Okwesibini, kukho izigaba ezintathu zorhulumente kweli lizwe lethu, ngu-national, ngu-provincial, ngu-local government. So apha ku-local government kulapho kudilishwana khona nabahlali ngoomasipala, zinyuke zibheke phezulu. Urhulumente woMzantsi Afrika uyazazi iingxaki zethu singabahlali baseMzantsi. Ntswelangqesho ephezulu, ulwaphulomthetho olulandelayo, zininzi nje ndingatya ixesha uba ndingazibala, kodwa ziyaziwa ngurhulumente wethu. So what is the use yaloo dialogue? Ngakumbi ke ngoku xa abemi aba boMzantsi Afrika bengazubandakanywa kuloo dialogue. Yintoni lena urhulumente afuna ukuyixoxa yedwa ngathi? Yintoni langayaziyo ngathi? So i-ANC ineminyaka ngamashumi 3 uba kakho ngaphezulu ilawula eli lizwe. Oko sasinezi ngxaki eziyi-1. Ngoku yintoni lifunisa i-national dialogue all of a sudden? And i-ANC into endiyaziyo ngayo mna, ekhe nje kwavela into enemali phakathi kwathiwa nantsi imali, ininzi gqithi le mali ibalwayo yale national dialogue yile bafuna ukuyirhwaphiliza, bafuna ukuzityela bodwa bengafuni abemi boMzantsi Afrika nje. Hayi, andisiboni mna isidingo sayo tu. ANC mayiyeke qha, mayichithe yohlulakele. All right. Nkosi sisi, ndiyabulela. Molo msekhaya. Hayi ndiwubambe phakathi umxholo. Ndiduma ndimamele ngumphulaphula apha offline. Hey tata, ndizawuphinda bawo umxholo. 073 849 1740. Neqezo nalo apho estudio man. Billy. Hey, mntakamaliw. Kubi, kakukubi. Andiyazi uba sesathini nathini abantu. Le nto yokuthobela, sithobela nantoni na nengeseyiyo, siyibona uba yiyo. Andiyazi umntu omnyama kwenzeka ntoni kuye. Ndiyanqona ke sizitswebe, ke sizibuze, okanye sizive uba isesithini abantu. Ngoba kaloku ukhokhele apha umntakaMkhwanazi wayiveza intsusa yonobangela uba sibe sikule ndawo sikuyo namhlanje emva kweminyaka eyi-30. Kugqutywa nje ke ngoku umkhondo ngee-national dialogue neentoni,
ngoba kaloku ngoogqolomaba ngabona abantu bachaphazeleka kwezi zinto. Asizingali, asizithethi, thina babhizi basondla ubuxoki, basondla utywala, basondla iziyobisi ukwenzela into yoba kaloku singajongi, singaboni into, singabi namibono, singagekamva. Yonke into iselibala ke ngoku yi-crime ekurhulumente and nayiphi na ipati ayikho esafe, zonke ezo political parties. Qha umbuzo wam, thina bantu sithini na ngoba itya thina le cons. Wonke lo mdlalo ngumdlalo wethu kodwa singababukeli, sibukele bona bemenyezela besithini banamabhoto amapoma bodwa. Sithini na thina mzontsundu sibukele kusonakala liphela ilizwe. Right, siphango kumzuzu weshumi elinesithathu. Sichochelwe ishumi elinesine ibethile intsimbi yeshumi. Saphulaphula iVukani FM. Imbadu lesiya kwintsimbi yeshumi elinesibini kuba ndiphethe abahlalutyi nezazi abantu abaza kusinika besiweze besinika umkhanyo kwizinto esingaba kanti mhlawumbi thina asiziboni. Ndinaye ke umhlalutyi wezopolitiko uMbasa Mvenene. Ukhona ke usoqoqosho uBandile Ncweni kunye noDr Hlumelo Mgudlwa. Lapho ke basiwezayo kwimiba kumba ke siwuphetheyo namhlanje. Mandiyiphinde le mibuzo kulaa mntu ebesithi usandula ukungena. Imibuzo esiyibekileyo kodwa singaphelelanga apha, siyabuza ukuba iza kusincedisa njani na le dialogue, eli qonga lokuxoxa nokubonisana ngezinto ezifanele ukwenzeka urhulumente loMzantsi Afrika. Abanye abantu bayibona njengento engeyomfuneko tule inokuba bayayiqonda kusinina bethu. Kutheni ezi Legacy Foundation, ezi foundation zifana nezi Thabo Mbeki Foundation zirhoxa nje kolu cweyo lendibano ingakumbi kwaba balungiselela umsitho lo? Kubani kanti onamandla kuyo yonke le nto? Ukuba ke ngokwenene ibalulekile, iza kuyibeka phi nesasicwangciso-nkqubo sikarhulumente sonyaka ka-2030 esiya sasithi funeka athe efika u-2030 kube izinto eziliqela ezifana nendlala nokudalwa kwamathuba emisebenzi ibe yinto sele kufikelelwe kuyo. Awujongile wena uMzantsi Afrika ngoku, ujonge le dialogue, kungaba ngokwenene iziphathamandla zorhulumente woMzantsi Afrika ziyazifuna ezi mpendulo okanye ezi mpendulo ziyazazi sezikhona? Kulapho sikhoyo. Uba uyangena ke siyakwamkela 0738491740. Masikubulise tata umsasazi nesigqeba sakho. Uthetha namawa apha eKapa. Bayethu. Into endirhalela uyiqonda makuyo yonke ke le nto yale national dialogue ithetha uba urhulumente lo ebexhuzula intambo for 30 years akayazi ukubana sikhala ngentswelangqesho, sikhala ngamanzi, sikhala ngongalingani, indlala nentlupheko, sikhala ngongabikho kwezindlu, sikhala ngemfundo engancumisiyo, sikhala ngee-graduates ezingaqeshekiyo, sikhala ngeendlela ezinemigqobho kusho ukuthi potholes, sikhala ngobugewu obudlangileyo kwilizwe lethu, sikhala ngongabi namhlaba, sikhala ngezibhedlele ezingenamayeza nazo eziwayo nezixotyukelwa ipeyinti, sikhala ngoomasipala abangasebenziyo, sikhala ngokukholapsa kwe-local government in general, sikhala ngee-services ezingasiwayo ebantwini, sikhala ngee-borders ezivulekileyo kungena nobani kuphume nobani nanini, sikhala ngabasebenzi bakhe abangenankathalo nabangahoyiyo. Yintoni le kanye angayivanga? Oko sasikhala
kwiireyidiyo zonke jikelele. Andikhathali noba loo reyidiyo yeyesintu okanye yeyesibhulu okanye yeyesingesi, isimbonono sinye. Yintoni le angayivanga besithethe ezireyidweni ziba sithethana namhlanje acinga uba fana uba uza kuyiva xa esibizele ndawonye? Enye ingxaki yam yokuba kwizindululo ezizawuphuma apha ngoobani abaza kuzi-implimenta, kuba kaloku kwayena lo rhulumente bekade siza nee-policies zinga-implimentwa. Xa ke ngoku sikhuphe izindululo azayimplimentwa, sizawuthini ubheka phambili? Yha, sikwishumi elinesibhozo emveni kwentsimbi yeshumi. Imibuzo imile Madiba, nantsi. Okay, siyayiqhuba ke ngoku i-dialogue. Emveni koko sithini? Eyi, lo mbuzo ke uyandibhida kodwa uyavakala kwinto ethi sibonile kusethwa ikomishoni ezifana neZondo Commission. Batestify abantu. Umbuzo samileyo namhlanje uba okay, baza ke nabantu bezobalisa awabo amacala, amagama wabo ayevele ebandakanyeka. Emveni koko kwathini? Ngumbuzo sabuzwa nangoku. Kuthi xa kubuzwa, noba ndingadibana nomntwana omncinci abuze uba Maliwa kwenzeka ntoni ke emveni koba kuchophe ikomishoni kaZondo, ndingajonga phantsi ndikrwempe intloko. Nanku ke umbuzo umile uba okay ke, uba ke ngokwenene rhulumente hayi ayivakale, awuyazi into yokuba abemi boMzantsi Afrika mabathini okanye bafuna ntoni, bakuxelele ke ngoku okwesininzi ngokutsho koluntu, akutsho mna, ngokutsho koluntu oluphawula apha. Kuzawuthiwani ke ngoku? Iza kuncedisa phi loo nto? Ya. Qaphela ke msasazi, Paul ngokuphazamisa. Qaphela ke Ya. into yobana bonke abasele bethethile abantu, i-value yale dialogue abakayichani ncam nangoku into yobana iza kusincedisa entweni nina. Asithi ke i-dialogue le umolo wayo iyinto e-useless, nto nje kukujonga urhulumente lo ukhoyo into yobana uzawukwenza ntoni na ngaloo nto, kuba kaloku sezininzi izithembiso before akwenziwa nto ngaloo nto okokoko. Ukhumbula into yobana wonke umphulaphuli osele evelile apha ereyidweni namhlanje uthetha ngazwinye ele nto yobana iza kusincedisa entwenini le nto. Two, okwesibini ke yinto ethi nazi ke izindululo sikukhumbuzile rhulumente into yobana all along for the past 30 years ezi ngxaki zethu kanye zikule ndawo zifuna ulungiswa. Zizawulungiswa ngantoni? Because the economy is not doing well. But ke the most important thing sasazi emasiyiqaphele kule nto, if uyabamamele abaphulaphuli, i-reputation karhulumente nje in general iyakubonisa into yobana ikho into engahambi kakuhle and ayiqali namhlanje ukungahambi kakuhle. Sele bezixelele abaphulaphuli nabemi belo Afrika into yobana hayi urhulumente waziwa ngolu hlobo and ke awuzukuphoxeka nakwezi commissions esezenzekile nakwizinto eziza kwenzeka kuba kaloku akukho mdla wawutshintsha. Uzutshintsha ke msasazi kuyafuneka uba uthathe ii-decisions ezi-uncomfortable, ezi-unpopular, ezizawubangela into yobana kuthiwe nanku ke lo ohluphayo, ube ngelo xesha ulungisa izinto. Ewe ke awuzuthandwa ngumntu wonke xa ulungisayo, njengokuba ke sibona phaa kumkhwanazi uba akathandwa ngumntu wonke naye, bakho abangamfuniyo. Nto nje ke ngoku uske yena waveza amahlebo abantu abakhulu nabaphetheyo kwizikhundla ezikhulu, ingakumbi i-politicians, because kuyabonakala uba le political killing ibi-serious kakhulu and ichaphazela izikhulu ezikhulu kakhulu.
iya kubonisa ke xa iyonke le nto in totality into yobana i-lack of action and implementation of these very good policies zika-government ekwakudala zinconywa, including the constitution le, zizo ezibangele into yobana sibe namhlanje sithi kufuneka i-dialogue 30 years down the line singazange sa-implementa nezo NDPs nakakade ngendlela eyiyo. We are left with 5 years. I-5 years siyayazi into yobana from now till 2030 it's unlikely into yobana singabe kukhona any significant change eyabe yenzekile in the country kulaa direction yala NDP. Mntakamvenene, kungaba ingqumbo yoluntu ngokwendlela uMzantsi Afrika oyiyo yingqumbo enika intsingiselo ngokupheleleyo na? Yingqumbo efanelekileyo uba ibe khona ibonakalisa ngokwenene ukohlulakala kwiindawo ezithile korhulumente loMzantsi Afrika, okanye ingqumbo yoluntu eMzantsi Afrika singayamanisa neemfuno nomdla wepolitiko? Kodwa le nto kuthiwa i-public participation okanye intatho enxaxheba yoluntu uthibazeke kangakanani umdla kwaye unefuthe elingakanani loo nto kuleni babantu abanye abantu bade bangabonakalisi mdla kule dialogue, kodwa xa ujonga intsingiselo yayo noko icacile. Mr. Mvenene? Oh, ndazi ukuba kutheni nje sibonakala ingathi siphulukene naye. Sawujonga ke uba siyakwazi sina uphinde sibuye naye ukuthi siyamfumana na. Okay, sisalinde kanjalo masike sijonge uba aba bangena besithini na kweli cala. 0738491740. Yho, Asanda, andiyafeylisha ukuyi-understanda le nto ithi Vision 2030. Unoba uthini umbono karhulumente ngo-2030 lowo, yintoni le aza kuyilungisa? Le imxakileyo ngoku siku-2025, sifika nje ku-2025 oko sirhuqa iingxaki siyanazo kuloo 2030. Inoba ngaloo 2030 uzawuza nantoni? Uzawuthi makuqale kuthini phi? Kuzawube sekunjani? Kuzawube sekusela abantu abangaphi kulo Mzantsi Afrika njengoba kubulawa abantu yonke le mihla? Izibham zidlala abantwana eSouth Africa yonke le mihla, kudutyulwa umntu, kubulawa umntu, kuthulwe kuthiwe cwaka ngurhulumente. Imali engaka iyokwenza le national dialogue. Izibhedlele zikarhulumente azinamayeza, akukho basebenzi, akukho, kunqongophele oogqirha, kunqongophele amanesi ezikliniki. Sinyotywa ngee-370. Kukho aba bantu bangaziwayo apha eSouth Africa, ngabantu abanga-egzistiyo noxa bekhona nje bephila. ESouth Africa kuthethwa nge-youth, kuthethwa ngabantwana, kuthethwe nge-youth, kuthethwe ngabantu abadala. From 36 years of age up to 59 years, ngabantu ekungathethwa nto ngabo abo, ngabantu abangekhoyo noxa bekhona bephila, ngaba banyotywa ngee-370. Ndithetha ngamadoda anabafazi, anemizi, anabantwana, afundisa abantwana ekufuneka abhatale ii-services zikamasipala. Abantu abanoxanduva abangapeyiyo banyotywa ngooma-370. Ndaweni yoba kuvulwe imisebenzi, basebenze abantu bonke, kuzokhula noqoqosho lwaseSouth Africa. Kuthethwa ngoVision 2030, into engasoze yenzeke. Bafuna uyorhwaphiliza le mali. Ivelaphi le mali engaka? Le mali engaka ivelaphi xa bezawunika abantu ooma-370? Kokuphi ukutya okuthengwa nge-370? Yho, hayi, i-ANC iyadlala ngomntu omnyama. 0738491740. Abantu izinto bazithethela ngokwabo, asibathetheli ngokwethu. Andibulise msasazi wam, Bawumaliwa, Right bawuba. kwakunye nesigaba sakho esiphambi kwakho Yeah. ngokuhlwa ngomvulo. Ndibulisa lesithi msasazi, heyi, ziyavakala izimo ezoMzantsi Afrika.
Msasaza andiyazi noba kuyawulunga kuyawude kulunge okanye akulunga na. Yeyi kudala sikhala ebomini bethu. Ndithi ndawucinga unantsika ngalo nyaka ka-2030 ndinombuzo ondizibuzayo noba uyawufika konakele kangakanani, ngoba ngoku ingathi sele konakele kakhulu ngoku. Ingxaki inye kukungavani kwethu naba bantu sithi thina bayasikhokhela sijonge kubo. Ngoba msasazi angeze undixelele into yokuba idalwa yintoni into yokuthi ndithi ndingurhulumente ndinabantu bam andibabekileyo ngokweeportfolios zabo, uba wena bani uzawujongana neli gumbi, wena bani ujongane neli gumbi. Bawuthi umsebenzi bawubeka nje, unqabile umntu oyilandelelayo into yakhe ide yophela. Akuyikwanwa ngaba bantu bakhokhelayo ngoba abalingani. Njengoba bekhokelwa nje abalingani, bakhona abangasentla kwabanye, abangasentla kakhulu kunabanye, aba bangasemva aba bakhathalelanga. Kuvele nje nokuthiwe nantsi into madoda, makwenzeke oku noku noku. Kungabikho bani oza kuyisuphavayiza le nto kufanele uba mayenzeke apha emhlabeni. Iinkokheli ziyakruthakruthana, upolitiko alupheli olu nathi sazalwa lukhona upolitiko. Uyayazi msasazi, ukuba ngaba urhulumente ebekwazi ukulawula ngale ndlela abantu bafuna kulawulwe ngayo, ngekungatshelanga emhlabeni. Abantu abonwabanga lulutsha, bayaqhekezelwa, benza yintoni. Ingaba yintoni isizathu sento yokuba kungadalwa imisebenzi? Ke kubonwe okokuba xa aba bantu batsha bephangela umntu ngamnye, mna msasazi ikhona into ethi noko udlame olu lungake liphunguke kancinci. Ngoba ngoku imali yethu yendodla seyihluthwa sihleli ezindlini ngoku. Ibadikile into yokuba basihayijeke ezitratweni nasezivenkileni. Bayabona uba ngoku abanye abantu baphatha amabhozo, abanye baphatha izipreyi. Wakungibona mntu uthi uhamba nje ngasoloko uhamba nemesi ungayidalelwanga loo nto. Uphezu koba uzikhusele, kungaphangeli ke msasazi. Ukungaphangeli kudala inyakanyaka emhlabeni, kudala imisebenzi inqaba elizweni, kodwa zange kube njena. Isisombululo siyavakala, abantu bayakhala. Isisombululo sona mna ndedwa andikasiboni uba ingade sike ibe sisisombululo esinjani na. Mna nxa ndizicingela nje rafu ngokokwam, lo nontsika lo 2030 lowo uyawufika sesingasaphelelanga. Abanye bezizilima, abanye bengaboni, abanye mhlawumbi sebalalandulela neli lizwe. Ngoba yona i-corruption yeyi izawuthatha ithuba mayiphele. Ndinewari into enye ke mntakaMaliwa, abantwana abana-16 years bafundisa aba bana-12 years, bayakopa. Ndibona imihlolo mna ezivenkileni, umbone umntana une-12, 13, 14 umbona nge-9 ehleli ecala kwevenkile namaqhangusha ana-18 years up to 20 nangaphezulu. Ufumanise uba mosi akukho nto izawuye urivese, zonke zibetha ngo-forward zonke. Ukopa ngoku aba ngoku besibathembile, sithi noko mhlawumbi bona bayakoyika kuba bavile uba kuthethwa njani na. Akukho namnye ke umntu omtsha ke oyixabisileyo iredio ngeli hlobo siyixabise ngalo thina. Akwazeki ke iyawuphela isithini na msasazi, hayi andazi. Inkosi msasazi, makhe ndiphulaphula abamameli. Nkosi Bawubhanqa, siyabulela. 0738 491 740. Nto kaMaliwa, Ewe bhuti. hayi le 2030 kuthethwa ngayo inoba sawufika sibambalwa bantu beli lizwe, ngoba kufiwa gqithi kumiswa nge-national dialogue engazukwenza nto. Hayi, i-ANC yayiqinele entweni engasoze ithi hayi mayiyeke ukuyithetha into engazukwazi ukuba mayiyenze ebantwini beli lizwe. Ndiyacela
uba kunjalo, hayi bayoyilandela bodwa izikhulu ze-ANC. Yinto Nkosi tata, siyabulela. Mntakancweni, ndiyafuna okokuqala before ndibuze umbuzo ndikunike ithuba lokuba ukhe ngokwendlela aba-engage ngayo abahlali. Msasazi, masibulele kakhulu kubaphulaphuli. Enyanisweni abaphulaphuli, msasazi wam, babonakalisa ukungabi nathemba kule initiative yalo rhulumente wobambiswano, i-GNU, le National Dialogue. Isizathu ke njengoba bethetha abaphulaphuli ndimamele, abacacelwanga uba yi-National Dialogue yantoni le, izawusincedisa ngantoni singuMzantsi Afrika kwezi ngxaki sele sinazo singuMzantsi Afrika ebesihleli vele sinazo kule minyaka engama-30 adlulileyo kusukela ngo-1994 singena kurhulumente wentando yesininzi. Abaphulaphuli ke bathi urhulumente uyazazi zonke ezi ngxaki, akho nto intsha kwezi zinto, nto nje into abayiqapheleyo kukuba urhulumente wethu akathathi manyathelo abheka phambili ukuzilungisa nokuzisabela iingxaki zabemi belo Mzantsi Afrika. Bethetha ke into ethi, msasazi wam, abanathemba lokuba angasuke azimamele ke ngoku kule National Dialogue ekufuneka xa eyenzile achithe izigidigidi zemali ezingango-700 million. Imali enkulu kakhulu leyo. Xa ubone kuthiwa uyayithatha ngomsasazi wam loo mali, ujonge mhlawumbi iidolophu okanye iilokishi okanye ke iilali ezithwaxwe yindlala nayintlupheko, apho abantu bangakwaziyo ukuzokhela imizi kuba bengasebenzi, kuthiwe kwakhelwa abantu izindlu. Zinintsi kakhulu izindlu abantu bebenokuzakhelwa ngaloo mali, minintsi kakhulu imigwaqo ibinokokhiwa, nezikolo nezibhedlela nee-clinics ebezinokokhiwa ngaloo mali, kutsho kushiyeke kuncedakala uluntu oluninzi ngento ebonakalayo. Ngoba le ye-National Dialogue kuzawube kuthethwa kuphela, akukho nto ngeli xesha iqhubayo le-National Dialogue ezawube isenzeka kuthiwa yenziwa ngeli xesha le-National Dialogue. Izawuhamba laa 700 million kuthethwa. Yiyo ke le nto umbutho ofana ne-DA usithi hayi, yi-talk shop ke noko le, yindawo nje apho kuzawuthethwa ngabantu emveni koko kube khona imali abayifumanayo kuba ibhatalelwa loo nto, balale kwiihotela, batye ukutya okuphezulu, bahambe ngeemoto zikanokusho. Kodwa bona abantu abaninzi, over 50 million baseMzantsi Afrika, bashiyeke iingxaki zabo zingakalungiseki. Ndiyafuna ke msasazi ukuyithetha into ethi, ndicinga uba into yokuqala urhulumente ofanele uyayenza, kusukela kukho le mibutho ye-Ligas yaphuma nabaphulaphuli aba bathetha apha. Kudala ke bethetha abaphulaphuli nakumabonakude nakwezinye ii-radio stations namaphephandaba nakwi-social media besithi noko abayiboni kakuhle le nto yale National Dialogue. Urhulumente ke wethu ukuba ibingurhulumente omamelayo, ebezawuyiva laa nto ibithethwa ngulaa mbutho okanye laa foundation katata uThabo Mbeki isithi sanungxama, sanuyenza apha nge-15 kaAugasti le dialogue. Kusekutsha kakhulu, senintsi into efuneka niziqwalasele. Basebaninzi abantu endingaba-involvanga, endingabenzanga babe yinxalenye yale dialogue. Noba mhlawumbe bengakhange bakhankanye ngamagama, hayi licala labantu, licandelo labantu abatsha okanye ngabantu abadala okanye zii-sectors ezithile kha bazichaphazele, kodwa babeke nje into ethi zinintsi kakhulu ii-sectors ekuthethwa nazo zisondezwe kule dialogue. Ngamanye amazwi uba iyahlala nge-15 May kule weekend siya kuyo, iyawuthetha ukuthi ihlala inezinye injongo, ingezizo ezi bekuthiwe zezobana izomamela abemi uba zithini iingxaki zayo. So ifane ke nokuweyista nje nokuchitha nje imali karhulumente ethathwa kubantu abasebenzayo bekhupha ke intela, kanti izawusetyenziswa ngohlobo apha olungazuba nentsingiselo ezawuthi idale izisombululo kwiingxaki abantu ababhekene nazo. Ndifuna ukuthi ke msasazi wam nomphulaphuli, urhulumente ufanele into yokubana ayimamele laa nto ithethwa yiThabo Mbeki Foundation ethi le National Dialogue mayingahlali ngoku, mayike inikwe ixesha elaneleyo ilungiselelwe, kuxelelwe bonke abantu, kumenywe wonke umntu ofuneka abe khona kuyo azothetha, anike ne-direction.
noko ihlale phaa ngabo-October, noko ukusuka ngokuyoma ku-October lixesha elingangeenyanga ezimbini. Noko ke mhlawumbi kucingeleka into okokubana bangabe sele bemenywe bonke abantu, seziqwalaselwe zonke izinto, nomcimbi we-procurement wenziwe ngendlela erayithi kungabhayiphaswa izinto, ngoba xa sele kusenziwa ngorush kungxanyiwe zizawutsotswa izinto, kulula ukuyiba imali, kulula misuse and ube uyisebenzise ngendlela engaqondakaliyo kungaqapheleki kuba yonke into yenziwa buxhaphaxhapha. Nazo ke ezi zinto zinqandwa yile mibutho okanye zezi foundations. Ikwazezi zinto zenza abantu bonke sele bethithile apha ereyidweni babonakalise noko ukungayithembi ncam nokungacingi uba ibalulekile. Besele nditshilo ke phaa ngaphambili msasazi wam ukuba enye yezinto ebangela into okokubana uPresident Ramaphosa nabo bonke abamxhasayo njengoba bekhe wavakala noMinister in Presidency ethetha ngale National Dialogue esithi abantu babonakalisa umdla, but ke ngoku abantu babonakalisa umdla banintsi abangayiboni ngathi mayihlale, bebanintsi nabathi mayiqhubeke ihlale. Bathi ke kodwa ke bazawuqhubeka noba kukho abantu abaphumayo nabangayixhasiyo, kuba besithi bona bayipushela uba mayenzeke kuba becinga uba izawuadresa le 2030 vision esithetha ngayo apha namhlanje ereyidweni, le National Development Plan enezi zinto ke abahlali abakhala ngazo abathi yi-30 years igqithile kodwa azide zenzeke oko sasithenjiswa every 5 years singabemi beli loMzantsi Afrika, kodwa zingade zenziwe zonke. Mhlawumbi noba yenziwa into out of 100% kwenziwe u-2% waloo nto, kuthiwe nje mhlawumbi apha elalini kwenziwe izinto eziyi-40 kodwa abantu abadinga izindlu babe beyi-5,000. Benza umzekelo, fumanise bengoku loo 40 ewe bancedakele aba bayi-40 but abantu abaninzi bashiyeke besakhala. Enye yezinto abantu abakhala ngayo yile nto ye-crime ephezulu kakhulu, ne-corruption ephezulu kakhulu, ne-unemployment ephezulu kakhulu. Zizinto ke ezo abantu abarhalela into okokubana urhulumente azenze, anganeli nje ngokuthetha ngazo kodwa azenze. Yiyo ke le nto abantu bekhalaza into okokubana abayithembanga le nto izawusombulula. Kutsha nje msasazi wam, upresident wase-USA uye watsho into okokubana ukusukela nge-1 kaAugust ukuzodi kangoku uimplimenta laa nto ka-30% tariff. Abantu abaninzi ke bangangayiqapheli kakhulu. Laa nto yenye yezinto belo Mzantsi Afrika kwicala loqoqosho becinga uba urhulumente uza kuyiadresa, uza kuyisabela, ayikhawuleze ayiphakamele, ngoba ithetha ukuthi laa nto iindawo ezifana nezaa ndawo zivelisa iswekile umzekelo, apho zishishina khona kakhulu kupha eMelika, ngoba iMelika is the second biggest trade partner yalapha eSouth Africa. Phantse onke amazwe apha eAfrika xa edityanisiwe kujongwa indlela iSouth Africa exporta ngayo izinto to those countries, iMelika iyodwa ingunamba 2 ngokorhwebo oluphakathi kwayo noMzantsi Afrika. Xa ke bekuthiwa ke ngoku, xa kuthiwa ke ngoku kukho le 30% tariff, ithetha ukuthi uqoqosho luyabetheka ngoba ngoku ezaa ndawo zifana nee-automotive companies okanye industry nendawo eziya ze-sugar mills apho kuveliswa khona iswekile, kulinywa khona imiboba, zizawuphela zivalwa ezaa ndawo. And xa kuvalwa ezaa ndawo kuba abona abantu fanuba bayathenga phayana beseMelika, bazawuthi ngoku i-expensive kakhulu ezi products zase-South Africa kangango-30% as compared to iprice ebezikade ziyiyo before. So ke ngoku amazwe afana nooBrazil akhompitha ne-South Africa phaya eMelika azawukwazi ngokuba aqonde uba kuba iSouth Africa yona ziduru izinto zayo ngo-30%, kuzawuba lula ke into yobana eza competitors ze-South Africa bezihleli zikhona kakade but zingakwazi uba ziconsiderishwe ngabantu baseMelika ukuba bathenge kuzo. Bazawuqala ke ngoba baphumelele bathenge. The more iSouth Africa iluza la trading phakathi kwayo neMelika,
Ithetha loo nto ukuthi msasazi wam banintsi abantu abazawuluza imisebenzi phaya kweza automotive industries endithetha ngazo neza sugar mills endithetha ngazo. Abantu bazawuretrenchwa bangasebenzi. Ukungasebenzi kwabantu ke ngoku kukhinibeza ke loo nto i-economy yaseMzantsi Afrika. And ke ngoku la association ebizwa ngoba yi-National Association of Automotive Component and Allied Manufacturers ikhalaze kakhulu apha ezivekini ezigqithileyo. Sithi urhulumente noko waseMzantsi Afrika mawukhe uyiqwalasele le nto ngoba baluza ii-deals ezinintsi phakathi kwabo neMelika, kuba ngoku after these tariffs iyenze into okokubana ii-products abazikhuphayo apha zibe ziyancedisa kakhulu ekuthini ziphuhlise okanye zandise amathuba emisebenzi eMzantsi Afrika. Mhlawumbi ke msasazi wam xa ndigqibezela mandiyithethe into ethi iMelika iyodwa msasazi wam inabantu abaphayana kwi-500,000 abaxhomekeke emisebenzini yabo ngokwe-link iMelika enayo neSouth Africa in terms of trade. So ithetha ukuthi ke ngoku iSouth Africa inegalelo elikhulu kakhulu phayana eMelika elidlalayo. Uminister we-agriculture uJohn Steenhuisen ebeke wayithetha into ethi iSouth Africa makhe iyeke ukuxhomekeka kwiMelika kuphela kule nto yokurhwebelana, kuba ngokubonakala uba uTrump akakazusuka esihlalweni, uneminyaka icinga uba 4 ukusuka ngokubheka phambili esesihlalweni. Iminyaka ke msasazi wam emikhulu kakhulu okanye emininzi kakhulu leyo for a company ezawunyamezela u-30% tariff. Uthetha ukuthi uba ngaba mhlawumbi uproducer mhlawumbi indenza umzekelo i-cellphone apha eSouth Africa ubukade uyithengisa nge-2000, kufuneka ke ngoku ukusuka ngokubheka phambili uyinyuse ngo-30%. Zibe zikhona nezinye ii-companies kwamanye amazwe ezenza le nto uyenzayo, wena uyinyusile ngo-30%, zona azinyusanga. Kuzoyeka ngokurhwebelana ukuthengiselana phakathi kwakho neMelika. Abantu bazawutshekisha laa ndawo enganyusanga zinto. Ngeli xesha ungathengisi wena apha ungenzi profit, ugxotha abantu abasebenzayo because awusena profit. Ziyavalwa ii-companies, ziyavalwa izinto ezininzi ebezikade zidala amathuba emisebenzi. Yiloo nto ke msasazi wam sithi ke zezo zinto ke abantu baseSouth Africa bebecinga uba urhulumente even before i-national dialogue uza kuziadresa because zichaphazela amathuba emisebenzi okanye ke isonka sabantu beli loMzantsi Afrika in terms of ke economy. Enkosi kakhulu tata. Ya, ngoba kaloku wena mntakaNcweyini asikwazi ukuthetha ngoba kuadreswe ezi zinto kodwa uqoqosho lwethu luyadodobala. Nakule dialogue zizinto ezizawuvela ezo zizoba phambili, kodwa umbuzo usamile ngokuba yintoni nezokwenziwa ngcono ngoku. Ukulahleka kwentembeko yoluntu ngakurhulumente, ndiyaqonda uba inawo loo nto umsantsa kwindlela yokuba abantu balahle izandla nakusana olungekazalwa elithi nantsi idialogue izoba khona, abantu balahle izandla uba akukho maduna namathokazi aza kuzalwa apha. Surely ikhona i-valid point yokungoneliseki ngento engekenzeki kubahlali. Ikhona tata i-valid point. I-valid point yokuqala ebenza abahlali banganeliseki okanye bangayithembi uba iza kwenza umehluko le dialogue ukuba umzekelo beke wathetha apha, ndicinga uba nguMadiba apha kwii-colleagues zam esithi kukho utata apha oye wakwazi ukuthetha le nto abantu baseMzantsi Afrika ebatyayo, uGeneral Mkhwanazi. Wachaphazela into okokubana banintsi abantu abaseburhulumenteni abachaphazeleka kurhwaphilizo. Kwalindeleka uba emveni kokuba ethethile urhulumente ophetheyo ngoku makathathe ii-actions, kodwa kude kube namhlanje, kudala kwathethwayo, kodwa kude kube namhlanje akukakabikho nto ecacileyo. Njengoba nawe uke wayichaphazela msasazi wam into yobana iZondo Commission baninzi kakhulu abantu abaye bachaphazeleka kulaa commission, futhi kwabonakala uba banamatyala, kodwa abo bantu baseseburhulumenteni nangoku even after they were implicated kwi-corruption cases or activities, kodwa baphinde bonyulwa baphinde bakhokhela kwakhona. Loo nto ithetha ukuthi urhulumente okhoyo ngoku awukwazi ukuqubisana ne-crime ne-corruption I mean i-corruption
le abantu baseMzantsi Afrika abe beloko bekhala ngayo kuyo yonke le minyaka. Uloko ethembisile athi uzayidilishana nayo, kodwa laa mntu bekuthiwa uzodilishwana nayo uphinde umbone ephinde wakhethe ukuba ngulo mntu ebethe uzodilishana. Awukwazi ke ngokuthemba umntu obethe into ethile akazuyenza asuke ayenze le nto ebekufanele uba akayenzanga, le kufuneka eyenzile angayenzi. Ngeke umthembe noba sesithi ke ngoku ndikubizela ke ngokwintlanganiso apho sizawusombulula khona ingxaki. Awumthembi ngoba khange aziphruve kumaxesha angaphambili. I-corruption isekhona eMzantsi Afrika, i-load shedding isekhona eMzantsi Afrika, intswelangqesho isephezulu eMzantsi Afrika, indlala isekhona, i-GBV isekhona eMzantsi Afrika. Zizinto ezo abantu baseMzantsi Afrika abakhala ngazo. Izikolo azokhiwanga msasazo wam, ubungayi ezilalini, zintle apha ezilokishini, kushutwa kuvidiyorayizwa apha ezilokishini nakwiidolophu, kuvezwa kumabonakude nakwireyidiyo namaphephandaba kuthiwe kurayithi eSouth Africa, kuhamba kakuhle. Kodwa xa usiya ezilalini, umzekelo ixesha bekukhona ezinto ze-floods, uba uya ezilalini uyojonga ufumanisa uba kulapho abantu bathwaxeke khona kakhulu, kuhambe ii-bridges ebezihleli zingekho semgangathweni, neendlela ebezihleli zingekho semgangathweni, nezikolo nee-clinics ebezihleli zingekho semgangathweni. Hayi namhlanje, hayi izolo, hayi kuba kusuke kwaba khona ii-floods. Kuyo yonke le minyaka eyi-30 abantu bebekhala ngoba makuziwe nophuhliso ebantwini. Ukubona umsasazo nalapha kwi-social media platforms, abantu abawela ngemigqomo, bewela imifula, beweliswa ngabanye. Akukho bridge, akukho zi-boats, akukho zi-services abazidingayo phaa kwezalali zabo. Kuyanyanzelwa uba mabawele everyday. Akukho zikolo kwiindawo zabo, funeka bawele laa mifula bayofunda kwezinye iilali, bewele emifuleni beriska ngobomi babo. Zizinto ezo abantu abathi ke ngoku zizinto abangazithembiyo uba urhulumente nge-national dialogue angalungisa nto, because wehluleke kwi-30 years ukuadresa ezi zinto sithetha ngazo namhlanje ebezihleli zikhona, ezazikhona even before urhulumente angene kwintando yesininzi. Becinga uba lo urhulumente noko ngwabantu abamnyama uzawukwazi ulungisa iingxaki zabantu abamnyama, kodwa khange yenzeke loo nto. Zagqitha ii-decades zathi zabantathu. Sipha ngokushumi elinanye phambi kwentsimbi yeshumi elinanye kwiVukani FM. Yimbadule Madiba, nakubeni eza nezi remarks umntakaNcoyini, kodwa asinayibalekela ukubaluleka kwentshukumo esondele kwinto ebonakala ngokungasisisombululo, nakubeni nje sithetha ngentembeko uluntu elingenayo kurhulumente. Madiba? Madiba ukhona? Right, sawujonga ukuba usekhona kusini na, siyamfumana na enzela uba angene ngokupheleleyo. Madiba, sikuwe ngoku. Into kusebusuku, abantu bangalibala. Samlinde kanjalo ke, singabe sithatha nezo voice note 073 849 1740. Wona ngaba ungena usithini na? Ngolo msasazi nabahlalutyi aba unabo apho. Hayi, lo rhulumente wethu uba usaxhuzula imikhala, akukho nto inophinda ilunge. Naloo dialogue ke bathetha ngayo sebeyigqibile bona. Qha ngoku bazakwenza idialogue for thina besiza nobo buqhinga sebebugqibile bezithembiso. Izithembiso ke zenzeka kwaphaa ku-94. Kwabhetele ke phaa kutata uMbeki. Balo kokhiwa izindlu, nangona ndizashiywa phakathi. Thina ke siyakhala apha ezilalini. Sineendawo apha eCofimba bekuthiwa ziiQamata, iNgorha. Kwakulinywa kwezo ndawo, nakooBhawa eLedifre. Kwakulinywa apho, abantu behlutha. Wade kutata uMbeki waneetrekta azikhuphayo. Besithi abantu mabavuke bazenzele. Wasuswa ke ngaloo ndlela asuswa ngayo, kwangena utata uZuma. Naye ke wenza ke ezo zinto zakhe. Kweza lona ngoku upresident ukhoyo. Hayi, sasincoma sithi akwabangcono, uya kusiya phambili. Bona ngoku bazawuhlutha iziviso uba bayaqonda ngoku bawuthi apho baphume khona elulawulweni bangabaphinde bangene. Umthandazo wethu ingase baphume ngoku apha ezitulweni. Ngitsho ngoku. Enkosi. Mntakamaliwa, mandiphinde ndinkonkoze mani, lo mzuzu usenabahlalutyi bakho ndizocacelwa.
Masithi mntakamaliwa esendinompinga ukuba ungasichazi. Masithi mntakamaliwa ke nanzi izindululo. Ingaba ezi zindululo xa kuphela ithemu yalo rhulumente usezintanjeni kungene omnye, zisambophelela na yena lo uzabe ethatha kule GNU? Masithi umzekelo, siyazikhupha ke izindululo zitywinwe zamkeleke, kodwa ke i-DA umzekelo, andithi kuzawuba njalo, i-DA ingene ithathe iintambo zolawulo, ingaba izawuba nalo na igunya lokuthi hayi, thina besingayonxenye yale dayalogu, sazikhupha siyi-DA, le ke ngoku naniyixoxa nina naza nezindululo zayo ayisibopheleli thina siyi-DA. Khandibuzela apha kubahlalutyi bakho, as uba ii-administration zitshintsha ngokutshintsha, xa kunokwenzeka uba ibe yi-DA iselulawuleni, ithini into ngezi zindululo i-DA ibingeyonxalenye yazo, libe ilizwe lizifuna, ibe isithi i-DA yona sonyulwe sisininzi, asingeni kule nto? And uSifiwe indlela aqhuba ngayo angayenza loo nto. Athini amandla ezi zindululo kwii-administrations ezilandelayo, kuba le nto sifuna yenzeke kwezi zindululo ayizukwenzeka nge-5 year yokuqala, ayizukwenzeka nge-10 year yokuqala. It may even take more than 30 years ukuze zonke ezi mfuno zethu zibe ziyafezekiseka. Ezinye zizawuba nobunzima, ingakumbi when it comes to indaba yomhlaba ne-economy mayisherishwe, isuswe kwizandla zabantu abangootata abamhlophe ifakwe ebantwini bonke. I-DA ingazikhaba ezo zindululo kuba zingahambelani ne-beliefs yabo ne-ideology yabo. So umbuzo wam uthi kubahlalutyi bakho kunye nakuwe, ithini amandla wezi zindululo kwi-administration ezizolandela? Hayi, msasazi, ngumThembu lo uthethayo. Eneneni urhulumente wethu wahlulekile uba ngaba kuba kunonikezwa kwinkosi ngayingekho le nto, and iinkosi zazibhetele ngokuphindaphindiweyo. Abarhulumente kwezinye iindawo kukho urhulumente ozawuphatha ixesha elide. Thina ke apha sinorhulumente wethutyana ngoba balambe bonke ngamafangqala wonke la, akho nto banoyenza ngoohlohle zakhe. KumThembu lo, iLady Freda Ngo. Inkosi kakhulu. Madiba, ude wakhona? Dr. Mgudlwa? Tyhini madoda, ulahlekile. Ulahlekile uDr. Mgudlwa. 0738491700. Siyakuthanda ukulinda ngoku sesibona uba akho nto siyilindileyo. Zonke izinto siyazilinda. Mna ke ngoku zizicengcelezo mosezi zingake siziphilayo umhla nezolo. Elam mna nje mntakamaliwa, kum ingalithuba loba nathi ke siphakame ngoku, sike sibe nee-local dialogue kumahholo la sihlala kuwo, sixoxe le nto yenzekayo kuburhulumente nathi bantu. Ukwenzela into yoba ke mntakamaliwa, into nje encinci endinokuxelela yona, kuba ke ulwazi asibonisi izinto eziqhubekayo eziyinkqubekeka kwiAfrika. KwiAfrika, andithethi ngehlabathi mna, ndithetha ngeAfrika. Uye apha eNamibia, uye eBotswana kuba uDuma Bhoko, ujonge nje inkqubo
nabo bafresh basanda ungena elulawulweni kodwa batshintsha izinto benzela baphilela abantu. Ibrahim Traore kwi-Sahel region ujonge nje ke sifundeni ayisebenzi le democracy yona ayizusisa ndawo isisentluphekweni nakwantshabalala kuphela. Uba ngaba ke nathi sinamaphupha ngekamva labantwana bethu kufanele uba ngaba siphakame sime ukwenzela uba sibalungiselele ingomso eliqaqambileyo abantwana bethu kule imo kuyiyo. Enkosi. Enkosi Phile. Mntancweni, kuba kuMadiba ndibona ingathi akekho okanye asivani naye. Ewe tata. Ndiyafuna singe kodwa ke kwezinye zezinto abazibuzileyo nabaziphawuleyo apha besele nidlule kuzo, ingakumbi umba weposition ye-Democratic Alliance kuyo yonke le nto idibene nale national dialogue. Mhlawumbi kwezinye zezinto abathe babe kanti bayangena kuzo ndiyafuna ukunika ungene. Kodwa owam umbuzo uthi masiphuphe sithi u-90% si-stats sikamaliwe singekho accurate esi. Masiphuphe sithi u-90% wabantu bakuthi ngabantu abasisokolelayo abakwiindawo ezisemaphandleni. Now banale perception banayo towards ugovernment okanye urhulumente bambona ngale ndlela ngenxa yobungakanani bokuya kwenkonzo. Ukhumbule abantu baseMzantsi Afrika abanintsi bawuthelekisa nokusiwa kwazo ezi nkonzo. Yabo umzekelo, laa mzekelo ubuwenza wezikolo, asinoyibalekela into yokuba izikolo ziliqela ezakhiwayo ezilalini kodwa zilingani nomthamo ofuna ukwakhelwa ide ngelinye ixesha kubonakale ngokungaliqabazi lwandle. Now athini ngoku urhulumente ukujika indlela amehlo oluntu nendlela iindlebe zoluntu eziva ngayo nezibona ngayo xa kuthetha yena? Lithi iqhinga makalisebenzise ngoku kuba ubuyaqaphela oko siqalile uthetha apha sihambahambe siyobuya kwintembeko engekhoyo, abantu abathembanga ubana izawulunga yonke le nto. Msasazi, ndicinga uba urhulumente into efanuba uyayenza ukuphendula umbuzo wakho nombuzo omphulaphula ebekhe wawubuza endicinga uba ndizawugqibezela ngawo uba izindululo ezithathwa ngoku mhlawumbi kule national dialogue zithini ngorhulumente olandelayo. Mhlawumbi urhulumente into angabe uyayenza ngoku njengoba abantu bebonakalisa intembeko engekhoyo kuye kukuba urhulumente emveni kokuba ezigocagocile, because laa national dialogue abantu bazawuthetha phayana baveze indlela abeva ngayo ngurhulumente, bagxeke baphinde babonise uba indlela eya phambili ingathini. Ifune ke ngoku urhulumente omamelayo amamele enze. Abantu bazawukhala nge-poor service delivery njengoba sowutshilo into yokokubana zinintsi ii-clinics nezibhedlela nezikolo nemigwaqo neebhriji sele zenziwe ngurhulumente nokufakelwa kwabantu umbane. Kodwa ke abantu baninzi and baninzi abantu abangakazenzelwa ezo zinto nabangakozokhelwa izindlu bedizeva ukokhelwa. So urhulumente makabe kwiphulo lokwenza nokuqinisekisa ukuba uyayiphucula indlela enza asa ngayo iinkonzo ebantwini. Yiyo into engabuyisa intembeko yabantu kurhulumente okhokheleyo ngelo xesha. Otherwise if i-service delivery ayikho, ayenzeki ngendlela erayithi, abantu basazawukhala. Uzawukhumbuza nje mphulaphuli wam, ukhe wathetha kakhulu apha utata uThabo Mbeki, the former president, wenza umzekelo wathi eBhisho kwakukho umntu kwenye departments phaya owayengazange asayine, just to sign, wena msasazi, ukusayina qha kuba le nto kufuneka eyisayinile ifuna njengoba esekule floor mhlawumbi engasentla ehle nje izitezi izosayinwa apha ngezantsi kwifloor engezantsi. Kwahamba ixesha elide loo nto ingenzeki. Xa sekusenziwa ke nge-oversight kutshekishwa uba
kutheni into ethile ingenzekanga, only to find uba uthi lo mntu akekho lo mntu ufana uba wenza le nto apha kule ndawo akuyo. Uthi mhlawumbe xa sezikhomenti ngaloo nto, ngamanye amazwi kwehluleke okanye iinkonzo azikwazanga kuyofikelela ebantwini ngenxa nje ye-signature kuphela, hayi uba imali ayikho. UMzantsi Afrika imali unayo. Jonga ngexesha sibhekene ne-global crisis yakwa-health, i-COVID-19, indlela ezaziredirekthwe ngayo ii-funds zakwazi ukuba zijongane ne-crisis eyayikhona ngelo xesha. Akho nto yayingazange ibe yenzeka, abantu balufumana uncedo and iSouth Africa yakwazi uqhubeka ibheke phambili. Even i-load shedding kwema ngci, kwangabikho nto ifane ihluphe kakhulu enento ne-load shedding phakathi. That, msasazi wam, iyabonakalisa uba xa kukho ipolitical, laa nto sibiza ngoba yi-political will, nantoni na abantu abakhala ngayo ngoku ebenza bangabi nantembeko ngakurhulumente, xa kukho i-political will kubantu abaseburhulumenteni, zonke izinto zingenzeka. Kushota yona, msasazi, bengabanjwa nje abantu aba-corrupt, lahlukile igama lesiXhosa le-corruption, kodwa bengabanjwa nje abo bantu abantu ababandakanyeka kurhwaphilizo, ababanjwa hayi kuba bengafanelanga ubanjwa and awekho amandla okuba banga, nto nje ukushota le nto esiyibiza ngoba yi-political will. Abantu bakhona baseziofisini and bovotelwe ngabantu but abawenzi umsebenzi befana uba bayawuthini, bayawenza. Yiyo ke loo nto ebesithi uGeneral Mkhwanazi, ilizwe lethu ke likhokhelwe ngabantu esingathi zizaphula-mthetho okanye amasela, ngoba kaloku aba bantu babandakanyeka kwizinto ebebengafanelanga uba babandakanyeka kuzo and akukho mntu wenza nto ngaloo nto. That's why ke sithi ke yiyo ke into efana uba urhulumente uyayilungisa ukuze abantu babuye bamethemba, otherwise abamthembanga. Jonga ngoku kule case ye-illegal immigrants, abantu ke bangena apha eSouth Africa besuka kumazwe ngamazwe ohlukahlukeneyo bengenazo ii-documents ezithi mababe lapha. Urhulumente, zikhona ii-sections ngokwe-constitution yaseSouth Africa ebefana uhlala kuzo, section 27, usection 40, 41, 42 nezinye ebekufana uba xa kujongwa eza sections, msasazi wam nomphulaphula ekhaya, makungajongwa isolotya elinye because elona solotya lixabanisa abemi boMzantsi Afrika norhulumente. Laa section 27 uno-A no-B no-C. Xa njengoba bebebanjiwe abantu bebesenza laa nto phaya kulawo maphondo, babanjwe kuba urhulumente ubhaqa into okokubana abam-implement u-A, kodwa usection B and C unezinye izinto ozithethayo ezibakhuphayo completely abantu abalapha eSouth Africa ngokungekho semthethweni. Eyona point endifuna ukuyi-substantiate up is that urhulumente xa enoba ne-political will akazukhetha izinto ezithile azenze aze ezinye angazenzi. Xa sithetha ngomgaqosiseko welizwe kwanomthetho walapha eSouth Africa, kwanokusiwa kwenkonzo ebantwini, nokudilishana, nokuqubulisana norhwaphilizo olukhoyo, kuba ngoku ufumanisa uba abanye bayabanjwa, abanye ababanjwa, bade bakhalaza abemi loMzantsi Afrika bathi isingathi mhlawumbi nawe nale nto yale mithetho yo-step aside nezinto zokubanjwa kwabantu kubantu ubangaba mhlawumbi u-aligned nomntu othile. Zezo zinto ke abantu ezibenza urhulumente wenza le akayenzi omthandayo. Yeah, all right. Madiba, ude wakhona Mgqirha Mgudlwa? Hayi, masibe sithi alahlekile amadoda. Nalo kaMvenene uye walahleka kwaphaa ekuqaleni. Mntakancweyini, masithathe lithuba sibulele man. Masithathe lithuba sibulele, sibambe ngazo zozibini ngokuthi gqolo nifumaneka ukuze sakhela umkhanyo uqinisekisa uba nisibeka noko endleleni kwindlela yokubona nokuva izinto. Siyabulela. Enkosi kakhulu tata, masibulele kuwe, sibulele nakuye umphulaphula ekhaya. Nkosi kakhulu. Bandile Ncweyini. Soqoqosho besinabo ke abanye abahlalutyi bezopolitiko, uGqirha Hlumelo Mgudlwa, khona naye uMbasa kaMvenene. Besibeka ke ngoku apha kule mizuzu mithandathu ibethile intsimbi ye-11. Laa mfo bathi ngusijava lo xa bembiza, uJabulani ngokaDebe, uthi uyena.